Шупашкарта 15-мӗш хут «Пирӗн еткер» ятлӑ ӑс-тӑн вӑййисем иртӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ шкул ачисен кӑҫал Атӑлҫири хуласене тивекен ыйтусене шӗкӗлчеме тиврӗ. Ачасем алла тытнӑ ялавӗсенченех ӑнланма пулать кам, ӑҫтан, хӑш хула чысне хӳтӗлет. Пӗтӗмпе 246 вӗренекен, 300-е яхӑн ашшӗ-амӑш е вӗрентекен. Унччен тӗслӗхрен Кострома, Хусан, Самар хулисем ҫакӑн чухлӗ хӑна пуҫтарайман-ха. Тӑван шкулӗсенче чи лайӑх вӗренекен, хулисенче чи ӑслӑ ача ятне тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшса ҫӗнсе илнисен тепӗр хут пултарулӑх али витӗр тухмалла пулчӗ. 3 кунта 200-е яхӑн ыйтӑва кашни ачан хуравламалла. Хальччен куҫпа курман, нихҫан илтмен 20 йӗркерен тӑракан сӑвва 4 минутра вӗренсе, пӑхмасӑр, такӑнмасӑр каласа пама пултаракан пӗчӗк ӑсчахсем валли кӑсӑклӑ хӑнӑхтарусем хатӗрленӗ. Тавракурӑма, астӑвӑма, ҫаврӑнӑҫулӑха тӗпчеме май паракан тишкерӗве унчченхи ҫулсенче ӑнӑҫлӑ тухнисенчен чылайӑшӗ каярах истори, филологи, физика, математика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗсем, докторӗсем пулнине асӑрханӑ. Кам пӗлет, тен, тепӗр 15 ҫултан ҫак ӑмӑртура Чӑваш Республикин ялавне тытса тӑнисенченех хӑшӗ те пулин тӗнчери тупӑшура Раҫҫей чысне хӳтӗлекенӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.